O ki Kaina he Uha. Tohia e Feoai Amosa Burgess mo Mere Tepairu Tereora. Ka tā e logo fakaoti he aho, kua tauteute a mautolu ke o atu ki kaina. Ko e tau aho uha, ne tui ha mautolu a tau pā uha mo e tau tevae momi. Tafepoi a mautolu he uha, tau pī pelapela mo e fakaholo lī he pelapela. Poi au mo e haaku a tau kapitiga, ti tufi foki mo e matagi, ka e tumau ni e onoono fano ke he tau motokā. Ka malolō lahi e matagi, kua fakamumuli a mautolu i lalo he tau akau, fakataitai ke he tau manu lele. Ka hohoko atu ki kaina, ti akiaki ha mautolu a tau mena tui pala. Fakatokatoka i luga he tau sitepe e tau tevae pilo ha mautolu. Tala mai a Matua Fuakau ke tautau hake ki luga e tau pā uha. Ti inu koko a mautolu mo Matua Fuakau. Walking Home in the Rain by Feoai Amosa Burgess and Mere Tepairu Tereora. When the last bell goes for the day, we get ready to go home. On rainy days, we put on our raincoats and gumboots. We run in the rain. We splash in the puddles and slide in the mud. I run with my friends and race the wind, but we watch out for cars. When the wind is too strong, we hide under the trees, pretending to be birds. When we get home, we take off our wet clothes. We put our muddy boots on the steps. Matua Fuakau tells us to hang up our raincoats. Then we have koko with Matua Fuakau.